Baba le commando. Ndeysaan. Camara Bah. Camara Bah. Camara Bah. Camara Bah. Commando. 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 Free Bob Junior. Hey! Yoo, assalaamu aleykum. N be moo bee kontoŋ na ali toolaa niŋ ali kontoŋo. N be a fo la moo bee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu taala, moo wo moo be daa wo daa. Kacaa ɲiŋ maŋ taa wo jamfa la. Bari n be feeroo fanaŋ ke la le ŋa layinoolu yele. Puru moo wo moo ite la miiraɲaa mu miŋ ti jee, i fanaŋ se wo fo. Ŋa two major topic le safee miŋ keta the president's tour, meet the people or farmers tour, miŋ ye a loŋ ko is going to kick off today. Aniŋ MC Cham Junior, I will call him to make some clarifications here. Bawo Gambia kuwo lomu, moo wo moo fanaŋ i la miiraɲaa mu miŋ ti, apart from ka kaŋo laa moo la, walla ka moo neŋ, n se wo fenke. Ŋa a loŋ ko ntelu la juubeerilaa baalu jamaa, wolu maŋ tara moolu kono minnu ye a loŋ ko i ka kuma jawu fo moo ma. Wo daliiloo le ye a tinna ɲiŋ platformoolu mu very responsible platform le ti. So n be ali tentu la wo kaŋ, n be ali jayi la baake. Bari janniŋ wo, N se muruŋ na jata baalu kaŋ, because bii ŋa a je le Facebook o is turning to be yellow again. N na jata baalu le la birthday le mu bii ti, miŋ keta Honorable Tida Bobo Kijera ti. N be a fo la a ye happy birthday, Honorable Tida Bobo Kijera. She's a iron lady. She need to be celebrated. N bee ŋa wo loŋ ne, Tida Bobo, a ka tu loo kaŋ Gambia le. N be a tentu la wo kaŋ baake, n be a jayi la, n be a fo la a ye ko happy birthday to you, Madam Tida Bobo Kijera. Niŋ n bota wo to, n na jatakewo fanaŋ, miŋ keta Lamin Kamara ti, Lamin Kamara, happy birthday to you. Lamin Kamara keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, jata baa le mu, jata baa le mu, he need to be celebrated. Aji Louis Mane fanaŋ, n be a fo la a fanaŋ ye happy birthday to her. The comedian, Facebook comedian. N ka a la programolu enjoy baake. She is always happy. This is very good. It's healthy. Hadamadiŋo i ɲanta le ka kontaani. So, Aji Louis, n be a fo la i ye ko happy birthday to you. Honorable Tida Bobo, Lamin Kamara, Aji Louis Mane, happy birthday to both of you. Alamaa wo Maarii, ali ye a jamaa jamaa juura, siimaayaa baa, jaata kendeyaa, harijee firiŋo, labaŋ kuu ɲiimaa. Ali lafita miŋ na, alitelu le ye a loŋ, miŋ mu ali la kayiroo ti, Alamaa Ala ye wo dii ali la. N be ali tentu la a kaŋ baake, n be ali jayi la. Moo kendoo le mu ali bee ti. So, wo to n be ali tentu la, we will celebrate you people today. Today is your day. Ali ali la day enjoy. Ok. Niŋ n bota wo to doroŋ, niŋ n bota wo to, n si naa, ŋa naa duŋ kacaa ɲiŋ kono, n niŋ alitelu bee. N bee ŋa a loŋ ko bii President Adama Barrow is embarking on a nationwide tour. A be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko he is going on Meet the People's Tour or Meet the Farmers Tour. Nte lafita miŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko it's a constitutional mandate. A be n na luwaa le kono ko president a ɲanta taa la le ka futa bankoo moolu ma saŋo kono two times. Bari n bee ŋa a loŋ ne ko luwaa loŋ, yes. Bari Adama Barrow ka a bendi muŋ ne fee, always puru ate ye taa banku diŋolu la naafuloo ka ate la political party aniŋ a la political agenda sponsor. Which is fair enough, Ala ɲaa be a la le. Ala ɲaa be a la, because nte la kodoo, ite la kodoo, ate faŋo la kodoo, ate buka naa moo joo. Ate buka naa moo joo. So, bari nte maŋ tara ate la patiyo to. So, niŋ a ka a la patiyo la agenda faasaa nte la fonkoo kono, n na naafuloo kono, wo mu advantage le ti, wo maŋ ke kuu ti miŋ correct. Bari n be diyaamu la farmersolu le la kuwo la jaŋ baake. Because Adama always get what he want. So, wo to ntelu ɲanta diyaamu la farmersolu le, because before samaa be sii la, wo farmer kiliŋolu le fintita jaŋ, i ye i la woosii daalu yitandi. I ko i maŋ jooraŋolu soto, i maŋ fertilizer soto. Anduŋ mansakundaa miŋ tambita nuŋ, n maŋ Yaya Jammeh la waatoo fo, bari President Sir Dawda Kairaba Jawara la waatoo, niŋ samaa ka naa sii, a ka jooraŋolu naati le, anduŋ a ka turoolu fanaalu dii samaa dookuulaalu la le. Anduŋ niŋ i la tiyoolu fanaalu moota, tiyoolu ka saŋ ne Gambia, because wo waatoo sekoolu be dulaalu to. Bari ŋa a je le last year, Samaa dookuulaalu la tiyoo, biriŋ i ye a saŋ, mansakundaa ye fake money cika a ye a dii i la, false money. Kodi fuuriŋo, i ye a cika i ye a dii i la fo a kuwo labanta taa la police. M bee ŋa wo je jaŋ ne. Kodoo ɲiŋ i ko a bota Arab Islamic Bank le. M bee ŋa wo je jaŋ ne. Mansakundaa faŋo ye tiyoo saŋ Gambia diŋolu bulu with fake money. N seeta, Gambia diŋolu ye kodoo taa i ye a dii mansakundaa la puru a ye fertilizer naati. Wo fertilizer naata, fertilizer taata i ka taa i waafi Mali niŋ Senegal ma. Poliisoolu ye wo fanaŋ muta, ate Adama Barrow faŋo loota Badibu, a ye a yitandi ko tooɲaa le mu, i ye moolu muta le, minnu ye a loŋ ko i ye fertilizer i be a suuɲaa kaŋ ka a samba ka a waafi Senegal aniŋ Mali, bari feŋ maŋ naa ke wolu la. Moo maŋ a moyi poliisi ye moo muta, moo maŋ a moyi i ye moo samba wo kuwo kiitiyo la. Saayiŋ Gambiyankoolu, ali si ali faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna wolu maŋ taa noo kiitiyo la, muŋ ne ye a tinna poliisoolu maŋ wolu muta? Anduŋ president faŋo fo a ye a fo mitiŋ dulaa. Woto jumaalu lemu ɲiŋ maarii wolu ti, m maŋ i loŋ. A bota jee, i ye fertilizer waafi ali ma, 700 fo 750. So ɲinaŋ, anduŋ wo fertilizer bi naa la, Adama loota a ko, ŋa sanji fula le la fertilizer naati, wo lemu 2020 aniŋ 2021. Sorry, 2021 aniŋ 2022. Saayiŋ 2022 siita, Ukraine, Russia war, Adama ko i be fertilizer waafi la ali ma 2,500 dalasi. Miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi ali ma nuŋ 700, 750. Saayiŋ, i ye a lafaa almost 200%. Coocoo kumata. Coocoo kumata. Coocoo kumata. I naata i ko i ye a talaa le to 2,000 dalasi. Moolu ye ɲininkaaroo ke, bari ali ko ali ye fertilizer naati le puru sanji fula. Ite faŋo le ye a fo i ko fertilizer bee be Gambia le jaŋ saayiŋ. Bari moo maŋ kuma fo, moo maŋ feŋ fo, a lafita miŋ na itelu ye wo soto. Saayiŋ a ko a bi taa too la, a bi taa fita la wo farmers-olu le la, ka taa i ɲininkaa i la product la, ka i ɲininkaa muŋ lemu i la koleyaa daalu ti. Bari faama doo be siiriŋ Ɲoomi. Wo si suula ka farmers-olu la suula daa fo i ye, wo te diyaamu la. Because i te wo ke la programoo kono puru wo ye diyaamu, a ye tooɲaa fo. Miŋ be Gambia diŋolu nafaa la, i te soŋ na wo la. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne, in Barra, Adama Barrow la last tour, musoo miŋ diyaamuta jee ka a yitandi a la ko, n na kuraŋolu, n na fonkoolu, musoo ɲiŋ ye kuma jamaalu fo a ye. Ŋa a fo moolu ye, n ko i ye ko next time, i te soŋ na ɲiŋ musoo ye diyaamu. Walla niŋ i be soŋ na a ye diyaamu, itelu le be kumoo fo la a ye a be miŋ fo la. Saayiŋ, a te a fansuŋ miiroo ke la. Saayiŋ wo a tuta ntelu le bulu. Because moolu minnu ka naa i ka diyaamu, i te soŋ na tooɲaa fo la, i be tara la jee le puru ka ate please. Niŋ i ye microphone dii i la, i si a fo a ye ko m be i tentu la, m be i jayi la. I si a fo a ye faŋ ko Ala maŋ i mee la ɲaato, i ye a tara i ŋaniyoo kono, itelu le ye a loŋ i be bataa miŋ kono, bari i ko i ka president le please. Ali ɲanta ali la haajoolu loŋ na le. Gambiyankoolu, ali ŋa n na haajoolu loŋ. Gambia doroŋ ne civilized duniyaa bee ti. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ noŋ, m bee ɲaa be video la jee, a bi taa la viral. Gambia diŋolu le faŋo be a yaayindi kaŋ. Cameroon, i la president naata ka a la 40 years anniversary celebrate in France. Cameroonian diŋolu minnu be France, wolu le taata i nooma. Ka mitinoo janjaŋ, ka i la cake bee tiɲaa, ka i buutee jee, fo i ye doolu barama. Président faŋo borita. I ye a borindi, i ye a samba. Ŋa miŋ moyi, i ko faŋ, fo a la minista doo, ŋa a miira wo, doolu ka a fo la a faata, doolu be a fo la a baramata, bari m maŋ a loŋ, n te feŋ fo noo la wo to. Woto bankoo, Afrika bankoo moo doolu, wolu be i la makatoolu bayi kaŋ ne, niŋ a maŋ ke Gambiya le ti. Ntelu ka Ala le batu, Ala ye jii naŋ, a ye Adama bondi n ye jee. Ala ye ɲiŋ naŋ moo doo la, a ye naa wo sindi, baawo ntelu le ka Ala batu moo bee ti duniyaa kono, Gambiya. Ntelu le ko, ntelu le ka Ala batu duniyaa bee ti, Gambiya. I taata tonkoŋ wo tonkoŋ, misiroo be jee. I taata tonkoŋ wo tonkoŋ, jaamaŋo be jee. I taata tonkoŋ wo tonkoŋ, coojoo be jee. Ntelu ko Ala, Ala. Bari fo ntelu, Ala ye miŋ fo, ntelu ka wo le ke baŋ? Because ite ko ite mu misilime keebaa le ti, walla ite mu Christian keebaa le ti. I buka Christianoolu faŋo je ɲiŋ na, a bee ka ke misilimoolu le ti. I ye taa loo mitin kenoo ɲaato. I te kuma fo la président ye fo ka banku diŋolu toora, ka i niyo toorandi. I te soŋ na banku diŋolu la kumoo fo le. Moo wo moo loota Adama ɲaato ɲiŋ dulaa to, i ye tilimbaliyaa to kumoo fo a ye miŋ maŋ ke bankoo nafaa ti, moolu te hakoo tu la i ye. Wo le ye a tinna jamaa bi jee i labaŋo buka ɲiiɲaa. Adama bii, ntelu ŋa Adama nafaa le. Adama ye baluu ɲiimaa soto le. Adama ka baluu dalasi 115,000 le la luŋ wo luŋ, Ala la luŋ wo luŋ, tili wo tili. Wo karoo kono, wo is 4.5 million dollars. Karo kiliŋ, Adama la domoroo dammaa. 4.5 million dollars. Muŋ na na wo 4.5 million dollars o, i te wo dii la lopitaanoolu la, puru lopitaanoo patientoolu la baluwo? Wo tumoo Jawara la time o, every major hospital, tabiroo ka ke jee le, moo buka domoroo bondi noo i la patientoolu ye naŋ suwolu kono. Ntelu ko m bi taa kaŋ ɲaato le. Nte ŋa dookuwo le ke lopitaanoo to Germany sanji 16. Wolu la lopitaanoo to, domori buka bo noo i ye naŋ saatee kono. Domoroo bee ka bo lopitaanoo le to. Tooɲaa loŋ, a ka joo le, because insurance system o le be jaŋ. Haa, a ka joo le de. Bari ite maarii buka a joo i la jiboo kono jee. I la insurance o le ka wo joo. Je, Gambia saayiŋ niŋ nte la moo bota naŋ Basse le, for example, i ye a refer naŋ Banjul. Ite maŋ moo loŋ Kombo. Saayiŋ ite be baluu la ɲaadii le lopitaanoo to? Bari n ka 4.5 million dollars o dii Adama la kari wo kari puru ate dammaa la domoroo. N ka naa seyi n ka a fo a ye ko m be i tentu la, m be i jayi la. Adama buka samata saŋ, Gambia le ka a saŋ a ye. Adama buka kurutu saŋ, Gambia le ka a saŋ a ye. Adama buka denika saŋ, Gambia le ka a saŋ a ye. Adama buka montoro saŋ, Gambia le ka a saŋ a ye. Adama buka naafu saŋ, Gambia le ka a saŋ a ye. Adama la joo koteke, wo ye naa seyi koteke half a million dollars, 500,500 dollars, n ka a joo wo le la kari wo kari, tax buka bo miŋ kono. 500,500 dollars. 500,000, dalasi 500. N ka Adama joo wo le la kari wo kari. Taxoo buka bo jee, ɲati tanku joo te a kaŋ. A buka luwaasi joo, a be State House le. A buka isansi saŋ, ntelu le ka a saŋ. Je, wo maŋ tara kuu wo kuu fanaŋ ke kaŋ, fo n ka naa sii n ka a fo a ye ko m be i tentu la, m be i jayi la, m be i kooma bii, m be i kooma saama. Ite be faa la i la suwo kono. Koridaa doolu be Gambia, wolu ka maani booto saba, maani booto naani baŋ ne karoo kono. Maani bootoo be bii jelu le? A ka wuli fuloo le bayindi. Moo jelu le be dookuwo la, doolu be jee hani bii i la joo maŋ maani booto soŋo sii. Maani booto kiliŋ soŋo, doolu la joo maŋ a sii. Nene ŋa musu doo je, a be dookuwo la immigration, a ka fitaroo le ke immigration. This is about 3 years ago. A ka fitaroo le ke immigration. Wallahi billahi, ate le ye a fo n ye. M maŋ a la pay slip o, m maŋ wo je de. Bari a ko i ka a joo 700 dollars. 700 dollars. N ko a ye ko saayiŋ, ite ka bo Westfield luŋ wo luŋ i ka taa Banjul. Ite ka wo ke ɲaadii? A ko i ka a samba le. N ko a ye, i ɲanta i foɲo la ɲiŋ dookuwo la, i taa fiiroo la. I be miŋ soto la wo fiiroo kono, wo be siyaa la 700 wo ti le, kari wo kari. 700 dalasi, ali ye a miira wo nteŋ tilimbaliyaa ti? President ka joo 500,500 dalasi. Anduŋ a ko koleyaa be keriŋ waatoo miŋ na, m be COVID waatoo le kono, wo waatoo le ye ate la joo lafaa. M be Ukraine keloo le kono, wo waatoo le ye ate la joo lafaa. I ko i be joolu lafaa la jaŋ 30%. Moolu ye a fo jaŋ ko, niŋ ali ye joo lafaa 30%, minnu ka joo jamaa soto, a be nafaa soto la wolu le ye, minnu ka jondiŋo soto, a te nafaa soto la wolu le ye, because wolu la wo kodoo bee bi taa taxoo le to. I ko i ye joo lafaa, bari bii jumaalu le be kumboo kaŋ? Moolu ye miŋ fo, wo le be keriŋ. Minnu ye a loŋ ko i la joo maŋ siyaa, bii wolu le be kumboo kaŋ. Because instead, wo tumoo fo i ka miŋ soto, saayiŋ i buka wo soto. Because saayiŋ i be taxoo joo la i la wo kodoo faŋ kono le. Anduŋ Gambia, niŋ i la joo maŋ 2000 sii, i buka taxoo joo. So saayiŋ i la joo be tambi la 2000 la, saayiŋ i bi naa taxoo joo la jee, saayiŋ i la joo i be miŋ soto la, i niŋ miŋ bi taa la suwo kono, it is going to be less than 2000. Anduŋ wo tumoo niŋ 2000 wo ka taa noo suwo kono. Saayiŋ a nafaa le wolu ye. Ɲiŋ bee fo ali ye, bari ali ye a miira ko moolu ka ali konoo le siti. I maŋ a je Adama la joo lafaata saayiŋ dalasi 500,000. Because biriŋ i ye ɲiŋ joo lafaa ke, Adama la joo kaŋ almost 76,000 dalasi wo le lafaata ate la joo kaŋ. So he is earning now half a million dollars every month. So Adama ka joo miŋ soto a la salary dammaa saŋo kono is 6 million dollars. 6 million dollars, wo mu Adama la joo ti le, miŋ ye a loŋ ko a buka tax joo jee fereŋ. Saayiŋ 6 million dollars by 5, wo is 30 million dollars saŋo kono. Ite polisoo miŋ be dookuwo la, i ka ite joo 2500. Saŋo kono ite ka jelu le soto? I la saŋ joo bee maŋ tambi hani 25,000 dollars la. President is having 30 million dollars. Gambiyankoolu ka a fo ko Ala, Ala. Ala ko i ye i faŋ maakoyi, a ye i deemaa. Ntelu la kuwo kono jamaa bi jee, naafikiyaa le bi jee, a maŋ ke Ala ti. Naafikiyaa le bi jee. So wo le ko a bi taa too la. A bi taa ɲiŋ too miŋ na bii, a be muŋ ne fo la moolu ye, muŋ ne daliila ye a tinna fertilizer, samaa dookuulaa doolu be jee, wolu be tara la wo beŋo to, i maŋ fertilizer saŋ noo. I maŋ a saŋ noo. Bari a bi naa la kotenke a be jiimondoo laa la ali bulu. Because muŋ ne mu, local government le siita. Mansakundaa baa, ali ɲaa be a la, a maŋ dookuu ke noo, a maŋ feŋ wo feŋ ke noo, bari local government siita, i bi naa la kotenke i be alu neenee la. I bi naa la kotenke i be alu neenee la. Niŋ i ye alu neenee, ali ye a fo ko haa, ali ŋa a dii a la, baawo itelu le be mansayaa to. Ali i lamoyi BBC la, BBC ye miŋ fo Gambia la kuwo to, ali i lamoyi. Ali i lamoyi de, niŋ wolu fanaalu mu Gambiyankoolu le ti, a be koyi la ali la le, bari ali si i lamoyi doroŋ. Niŋ ali ye a miira wo fanaŋ, ŋa wo fanaŋ fenke le, wolu fanaalu mu UDP le ti, ali si i lamoyi. Elsewhere on the continent. Elsewhere on the continent. Many thanks, Audrey. The United States Department of State has published its latest investment climate statement, accusing Gambia's President Adama Barrow's government of turning a blind eye to corruption, as Omar Wali reports from Banjul. The report says since President Barrow came to power in 2017, his government has turned a blind eye to corruption and no one has been convicted of graft. Foreign companies from certain countries routinely use inducement equivalent to bribery to secure government contracts. During 2016 presidential campaign, President Barrow had promised that his government will be transparent and accountable to Gambian people and that cabinet ministers will publicly declare their assets. But 5 years into his presidency, some ministers have yet to declare their assets. According to the report, low level of corruption is widespread and high level of corruption is likely common but remains underreported. The United Nations peacekeeping mission. N ka ali ye a moyi. BBC loŋ ɲiŋ ti. Fo wolu fanaalu mu GDC moolu le ti, fo UDP moolu, fo PDOIS moolu. Duniyaa ko, corruptionoo miŋ be Gambia, corruption, bedee bedee, suuɲaaroo, mansakundaa. Ali bee be siiriŋ, ali ka a fo moo le ko Ala le ye i ke jee. Ala ko, ŋa a miira wo le ye a tinna n ka sali. Ala ye ɲiŋ piilaa luuloo duŋ moolu bulu. Puru ŋa laa foloo, foloo, foloo ko mansa wo mansa maŋ soto fo Allahu subhanahu wa ta'ala. Anduŋ n si laa ɲiŋ na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu a ti Allahu subhanahu wa ta'ala a la kiilaariyaa moo le ti. Moo kana Ala fulankafuɲooyaa. Ŋa a miira wo le mu piilaa foloo ti. A seyita a ye i yaamari ko aqimu salat. Ko n se n na saliwaati luuloolu dii. Niŋ ŋa n na saliwaati luuloolu dii, ŋa taa ŋa n na duniyaa haajoolu fanaalu ɲiniŋ niŋ siloo la, tiliŋo niŋ siloo la, puru n na baluwo. Ala ye i yaamari wo la. A naata a fo a ko niŋ ŋa naafuloo soto, n si feeroo ke wo naafuloo kono, ŋa jakoo bondi jee. Muŋ ne ye a tinna n ka jakoo bondi? Kaatu ite fankamaa ye feŋ soto, i ye a landi fo saŋo banta, a be laariŋ i bulu. Doo be jee wo maŋ a soto, miŋ maŋ a soto, a ko i si feŋ bondi i la wo to, i ye a dii wo maarii la, puru wo fanaŋ si baluwo soto noo wo waatoo kono. A naata seyi, puru n si balafaa ɲoo ye. N si a feel ko, niŋ nte ŋa domoroo soto, kaari maŋ a soto, a ka ke ɲaadii le niŋ ate maŋ domori ke? Wo le ye a tinna a ko n se suŋ. Sunkaroo, a ko n se a ke, so that i si balafaa soto noo moolu ye. After wo sunkaroo suŋo, i be i faŋ bali la i la niidiyaa bee le la, domoroo baŋ, niidiyaa kuwo bee. I ye i faŋ bali a la fo janniŋ from dawn to dusk. Biriŋ fonko fajiroo fo fitiroo. I ye i faŋ bali i la niidiyaa kuwo bee la. Ate Allahu subhanahu wa taala, i la sunkaroo joo, a ka ate a tambindi la moo wo moo la, ate faŋo le be ite joo la wo la, because sunkaroo mu dankeneyaa miŋ ti. N lafita i ye n lamoyi Momodou Silla, i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i ye ɲiŋ booraa miŋ bula teŋ, baawo maybe i ko i ye a bula sunnoo le kaŋ, niŋ i mu misilimoo ti. Saayiŋ i ye i lamoyi naŋ, niŋ i ye a tara ko n be weewee kaŋ Adama Barrow la kuwo la, walla n be weewee kaŋ Gambia la kuwo la, miŋ be Gambia nafaa la. N lafita i ye n lamoyi, niŋ i ye a tara ite mu hakkilimaa ti, anduŋ ite mu misilimoo ti, ite mu tooɲaa moo ti. N lafita i ye n lamoyi, i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, n be nomba ke la jaŋ ne fanaŋ, i si call fanaŋ ke, i fanaŋ ye a fo moolu ye, niŋ i ye a tara ko n ka tara weewee kaŋ ne. Niŋ i ye a je n be Adama Barrow fo la, i ye a loŋ i maŋ a je n buka ite too fo, because Adama Barrow loŋ presidentoo ti. Ntelu bee ka n na naamoo joo Adama le yaa. Niŋ a maŋ lafi ŋa a too fo, a ye bo jee. Janniŋ 2016, i ka Adama too le moyi moo la baŋ? Ali ŋa wo bula. Ka a fo ko n baadiŋ ne be jee, walla nte mu ɲiŋ sii kaari le ti, Adama mu ntelu fo, a niŋ ntelu le kuwolu ke, n batu ŋa laa a kaŋ faniyaa kaŋ, ŋa ali niŋ tooɲaa le loŋ, i be tooɲaa le fo la. I niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i ye a loŋ ko luŋ ne be sii la, bii felenti, Ala ye i so niyoo la, i be safeeroo ke kaŋ, i be i lamoyi kaŋ, luŋ be sii la, i te ɲiŋ ke noo la. Moolu le be kuwo bee ke la i ye wo luŋo, ali ŋa miira n na kaburoolu la, ŋa tooɲaa fo. So, Ala ko ŋa sunkaroo suŋ, puru miŋ be n nafaa la saama. Ala ko ŋa sunkaroo suŋ. Thank you. Ŋa ɲoo lamoyi doroŋ. Niŋ i ye a tara ko n be miŋ fo kaŋ, fo nte be Adama le kajafi kaŋ, fo n be miŋ fo kaŋ, wo le be Gambia nafaa la, i niŋ Ala niŋ kiilaa teema fanaŋ, i se wo fanaŋ fo. Nte be feŋ feŋ fo la jaŋ, n niŋ Ala niŋ kiilaa teema, n be a fo la wo le kaŋ. Niŋ ŋa Adama tiɲaa faniyaa kaŋ, Ala be n kiitindi la a la le. So, Ala ko n si sunkaroo fanaŋ suŋ puru ka balafaa moolu ye minnu buka baluwo soto. Piila naaninjaŋ wo ti. Luulunjaŋ, a ko niŋ i ye a soto, i si taa Makka, i ye taa i ye hiji. So, ɲiŋ ne mu misilimeyaa la tunkulu luuloolu ti. Bari saayiŋ ŋa ɲiŋ tunkulu luuloolu kono bee juubee. Ntelu la ɲiŋ duniyaa maramansalu, sako ntelu Adama Barrow be jikoo miŋ samba kaŋ moolu kaŋ, a felenti bii, BBC le bota a fo la ko corruptionoo miŋ be Gambia. Corruptionoo miŋ be Gambia. Ali ŋa a juubee. Bii hani Gambia, n bee ŋa audit reportoolu moyi jaŋ. Audit reportoolu fintinta le, i ye a yitandi ko audit reportoo ye ɲiŋ ne fo ko suuɲaaroolu be keriŋ ne, mansakundaa ka kontaraakoolu dii ɲaamiŋ, i maŋ beteyaa. BBC ye i daa seyindi wolu le kaŋ. Anduŋ audit reportoolu ye ɲiŋ ne fo. I ko moolu ka inducementoo le dii Adama Barrow la puru i si kontaraakoolu win noo Gambia, anduŋ wo le be keriŋ. Kalilu Wage ye motoo dii Adama la jaŋ. Adama faŋo le ye a fo a bulata motoo ɲiŋ kono. Bari m maŋ a moyi ko Kalilu Wage ye motoo dii Macky Sall la, a bota bankoo miŋ kaŋ. M maŋ wo moyi. China company ye 35 million dii Adama la jaŋ ne puru i si NAWEC kontraakoo win. A felenti bii wo NAWEC kontraakoo be wo China company le bulu. I ka Fatou Bah tuumi kodoo miŋ na, nte ŋa wo le fo moolu ye, nte niŋ moolu te d'accord la wo la. Fatou Bah maŋ wo kodoo maa. Ali n kana hakoo soto Fatou Bah ye. Adama Barrow a niŋ a la mansakundaa le ye tapaleyaa ke, i maŋ lafi kodoo ye naa niŋ mansakundaa la account la, i ko i ye a ke Fatou Bah la account. Fatou Bah maŋ feŋ ke wo to. I ye a ke Fatou Bah Foundation la account to. Fatou Bah maŋ feŋ wo feŋ ne ke wo to. So niŋ moo wo moo ko i be kaŋo laa la Fatou Bah kaŋ wo to, i be junuboo le soto la a ye. Adama Barrow niŋ a la moolu le ye wo kuriyaa ke, because i maŋ lafi puru auditoolu ye wo kodoo je. Bari dinkendoolu minnu be bank, wolu le ye wo kuwo bondi. Because i ye a loŋ ko a maŋ ke right procedures ti, a maŋ ke ko i ye likiŋ le ke, i ye i la dookuwo le ke. Bii, nte ka saasaa le, ite ka saasaa, walla i baadii ye saasaa. Moolu felenti i bi taa kaŋ lopitaanoo to, i buka booroo soto. Bari n ka kodoo dii Adama la kari wo kari, a la domoroo dammaa, wo be kaaɲaŋ na 4.5 million dalasi le fee, Mohamed Silla. Banjul lopitaanoo to, booroo maŋ soto jee, lopitaanoo to moolu minnu ka taa jee, i maŋ domori soto. I maŋ domori soto. Jawara bi jee waatoo miŋ na, lopitaanoo to, moolu ka domoroo soto lopitaanoo faŋo le to. Bituŋ n maŋ Yaya la taayimoo loŋ, niŋ miŋ si n maakoyi noo, i ye n maakoyi. Haa, Mohamed, wo maŋ ke problemoo ti, niŋ i ye a noo moo kiliŋ dammaa ye n juubee, nte maŋ naa jaŋ puru 1000 people ye n juubee. No. Nte maŋ naa wo la jaŋ de. Whether 49 people ye n juubee baŋ, one people ye n juubee baŋ, 2000 ye n juubee baŋ, wo nte, nte ka messageoo miŋ fo, wo le kummaayaata, n lafita i ye wo le moyi. I ye a loŋ, alitelu mu moo le ti, miŋ ye a loŋ ko ali la kuwo koleyaata. M maŋ a loŋ, because Gambia faŋo buka Silla spell teŋ, m maŋ a miira ite mu Gambia diŋ ti. Because Gambia diŋo, wo te ke la ɲiŋ moo konoto kuu siifaa ti. A maŋ possible. Haa. Haa. Gambia diŋo, a be koleyaa la. I have to search ɲiŋ. Ŋa a juubee, ɲiŋ mu muŋ ne moo siifaa ti, ɲiŋ bota muntoolu to. Muŋ na nte ka n faŋ batandi ɲiŋ ne faŋo la kuwo la jaŋ, ko n ka wo le explain jaŋ? Ali a juubee baŋ? Ali a juubee baŋ? N ko n ka n faŋ batandi ɲiŋ ne la kuwo la jaŋ. My God. Dukare, moo kana hani a la comment jaabi saayiŋ. I know who the person is. Moo kana hani a la comment jaabi, i ye a moyi. Ala ali ɲaa kasaara, ɲinnu, wo le ye a tinna lookaliyaa maŋ beteyaa. Lookaliyaa maŋ beteyaa. Ala ali ɲaa kasaara. As long as a maŋ nendiri ke, a maŋ feŋ ke, a si a juubee niŋ miŋ diyaata a ye wo type doroŋ, bari bituŋ ali ŋa taa. So saayiŋ, ntelu la lopitaanoolu maŋ booroo soto. Booroolu dunta naŋ Gambia miŋ ye a loŋ ko a ye deenaani over 80 deenaanoolu faa. Kunuŋ kunuŋ niŋ moo faŋo diyaamuta. Wo be Jaamani le. Ŋa miŋ fo a ye, n ko a ye ko, teela doktaroo yaa Jaamani jaŋ, i ye feeroo ke, i ye i diŋo bondi naŋ Gambia, because a fanaŋ diŋo ye wo siropoolu miŋ ne, saayiŋ dindiŋo buka kendeyaa. Alamaa dindiŋolu minnu bee ye a miŋ, Ala maŋ i so la jaata kendeyaa la. Ala maŋ i so la jaata kendeyaa la. N ko i ye le ko n be nomba ke la jee le, i lamoyi niŋ ŋa nomba kii jee, you can call. Mohamed Silla. Kana request kii naŋ nte ye. Niŋ ŋa nomba kii jee, i si call ke. So, ŋa miŋ fo a ye wo le mu ɲiŋ ti, a ye taa a la doctor yaa, a ye a yitandi a la doctor la, a ye medical reportoo ɲini Gambia, a ye a make sure a ye a diŋo naati Jaamani jaŋ, fo a si jaararoo soto. Ŋa wo le fo a ye. Because a diŋo fanaŋ ye ɲiŋ siropoo le miŋ. Saayiŋ dindiŋo hani a buka kendeyaa, dindiŋo baamaa ka tu kumboo la doroŋ. Mohamed Silla, fo ite le niyo fisiyaata wo dindiŋo ti? Fo Adama Barrow le niyo fisiyaata wo dindiŋo ti? Fo nte le niyo fisiyaata wo dindiŋo ti? I maŋ a je kuu fanaŋ maŋ ke wo to. Fo Adama Barrow ko a be lopitaani dookuulaalu tentu la, a be i jayi la ka Gambia diŋolu faa? I ye a loŋ Adama le ye wo fo. So, ɲiŋ samaa dookuulaalu, n be miŋ fo la i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama ka naa le, niŋ ali tawuta ali ye jiimondoo laa ali faŋo bulu, wo tuta ali bulu jee, niŋ ali lafita puru ka ali faŋolu nafaa, wo tuta ali bulu jee fanaŋ. Saayiŋ n bi naa miŋ ke la, n be a kata la ŋa MC Cham call. Niŋ ŋa MC Cham soto, ŋa naa ate fanaŋ dundi short interview. Then wo kono, n si naa line-olu yele. Haa, n si naa line-olu yele puru moolu fanaalu si i taalu fo. So n be MC Cham le try kaŋ puru ka a call. Ok. A maŋ a taa, bari maybe Samba be n call la, because ate MC is a gentleman, Samba be n call. So, samaa dookuulaalu, farmers, m maŋ a loŋ Adama bi naa a be muŋ ne fo la ali ye. M maŋ a loŋ Adama bi naa a be muŋ ne fo la ali ye. Niŋ a diyaata ali ye, ali ye doŋ a ye, ali ye asobil taa a ye, ali ye a fo a ye m be kooma bii, m be kooma saama. Alitelu le ye a loŋ miŋ be ali yaa, alitelu le ye ali la baluwo loŋ, alitelu le ye a loŋ niŋ ali saasaata ali ka tambi niŋ siloo miŋ na, alitelu le ye a loŋ ali maŋ siloolu soto, ali la baluwo maŋ beteyaa, ali la dindiŋolu maŋ tara taa kaŋ karambuŋ kendoo to, ali ye wo bee loŋ ne. Gambia felenti ko Basse, Basse, over 700 children are not going to school. Feŋ te fo i maŋ palaasoo, i maŋ classesolu soto. Bari ali siita jaŋ ne, Adama be a fo la ŋa karambuŋ 3, 4000 le loo, moo maŋ a loŋ fo saŋ wo saŋ a ye a loo wo le to, fo baa duuma loŋ baŋ, moo maŋ a loŋ. So MC Cham fele a ka n call, n lafita moo bee lamoyi niŋ MC Cham la. Yes, Honorable MC Cham, nakamu nak? Maa ngi fine, bro, na nga def? Santa Yàlla, santa Yàlla, santa Yàlla. MC Cham. Naka family bi? Santa Yàlla, family bi ñu ngi fine. Bugguma laa téye fii parce que yow kay moom ku busy nga, ku busy nga. I know, life baa ngi busy torop. Waaye sant naa la, sant naa la torop, torop, torop. Comme que it was a very short information rek ma jox la. Nga naan ma, ok, no problem, Musa, dinaa ñëw. Te loolu sant naa la torop, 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 torop. Thank you, bro. Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, bro. Waaw, waaw, waaw. So MC Cham, maa ngi nii live fu mu nekk nii. Xam nga dañ gis ne MC Cham Friday dafa demoon si président. Nit ñi yëpp waaw. Because MC Cham, we thought that MC daf dee taxawal Gambia. MC bugguta corruption. MC dafa bugga pour suñ gaay yi si lopitaan bi ñu am garab. MC dafa bugga gaay yi Gambia yu dee liggéey ñu am good fay. MC advice woon na président pour mu dem di seet suñ boys and girls in uniform, our military. MC dafa bugga nit ñi yépp Gambia ñu am courant, nit ñi yépp am tali bu baax. So ñu gis ne daal MC bugut corruption. Ñu gis ne a very corrupt president, a president, in fact, soo gisee président bi, yu bari si Gambia jaarut si yoon. Ñu gis MC dem foofu, mu ngi smile ak président. MC, naka nga demee State House? Jërëjëf, brother Musa. Foog naa ne ko xam MC Cham, da nga ko xamee si smile. Yes. Waaw, loolu ko xam MC Cham, foo ma gis man, first thing moom ba ñu nga njëkk a gis si kanam. Loolu yàgg na si man, sama mantaat yëpp moo fa nekk. Yeah. Waaw, secondly, man su ma dem State House, request su ma dem State House. Bindu ma apply. Ñoom ñoo ma request pour ma dem meet the president. I was called at State House pour meet the president. Ok. Ma feel like I'm a Gambian. Su la ooyee, despite he's the president, whether we like it or not, moo fa nekk. Ma dem uyu ko, ñu dem toog, waxtaan, waxtaan bi yëpp, it's almost 4 hours discussion. 4 hours with the president? President. Wow. Ñu ngi discuss, bu ñu waxtaanee yëpp mooy affaire yi dëkk bi, loo wax fi yëpp wax naa ko fa. Whatever nga xam ne wax naa ko si plateforme si. Ok. About his government. Ok. Yooyu repeat naa ko again, wax ko. Si wàllu wérgu yaram, wàllu health sector, particularly wàllu security wax naa ko. Waaw. Wax naa si wàllu agriculture. Wax naa ko area yi ak économie bi right now, ni Gambia si di sofee in this country, wax naa ko loolu yëpp. So kon man tey su ma dem bi nekku na ma dem, xam nga Gambia lu war a bàyyi mooy ku dem State House rek ñu ne la naka yaa ngi cross carpet. No, dina ñëw si loolu, MC. Let me just go, I have certain questions for you. Nga ne dañ la invite. Ok. Nga ne dañ la invite si State House. How does this invitation come? No, the invitation come through telephone. There was a call, someone called me at State House. Ne ma ne, the president want to see you by 3 o'clock Friday. Ma ne ko, kañ lañ laa call? Kañ lañ laa call? Which day? Ñu ngi ma call on Thursday. Ok. So from there, ma contact my party leader. Ma wan ko ne jot naa information léegi. So ne dama président bi ma soxla pour dafa bëgg a gis. So ma ne ko, mu ne ma, of course, leaders, njiit su la ooyee, uyu ji ko, kilifa su la ooyee, da nga ko war a uyu ji. Dama nga uyu ko, nga déglu ko, nga wax. Ma contact my family members, contact my friends, my political advisors, ñu xam ne dama advice politics. Ok. Ma wax ak ñoom, ñu wan ma ne, you are good to go as far as daf la oo nga uyu ji ko, dama nga uyu ji ko. Ok. Ma dem. Ok, MC, dinaa la dog foofu, dinaa la dog foofu. Ok, telephone invitation from the president. I think ko su fekkee ne man la, dinaa la xelal lii rek pour next time. Because you, as you said, MC borom njaboot la, borom nit la, te nit ñi ñoo nekk si sa gannaaw. I think ko su fekkee ne ñu ngi la invite a very important place like this, it should be formal. Te formal boobu dafa war a nekk written. Waaw. So lu tax yow request loolu, nga ne leen ko, no, I don't want to answer to a telephone invitation, I want a written invitation? Lu tax defuloo loolu? Defuma loolu, waaw, because loolu xëy na ñëwut suma xel. Ok. So nit ñi ñu ngi Problème. Man, ok, loolu si man la, because yow, you are my friend, waaye xam nga suñ nekkee si plateforme bi nii, loolu ñun ñëpp ñu ngi represent Gambia. Xam nga lu nekk, xëy na lu nekk, yow xëy na ni nga ko xalaatee, man ma xalaatee ko nii. Xëy na yow yaa ngi ko jëlee ne they should have write letter. But loolu mun naa ko, da nga gis, for example, when the president was calling the head of states, like, the political party leaders, like, towards the day, he just called them randomly without informing them. Understand nga? Loolu gis nañ, and party leaders, they receive calls and talk to him. So loolu, man, nu mu ñëwee si man de, when they call me, ko wax ak ñoom, ma ne ma few minutes, ngeen call ma back, ñu call ma back, ma ko anyway, I have confirmed my party leader ne I can go. Loolu moo fa yóbbu. Ok, waaye MC, xam nga loolu téléphone la, waaye lii mu ngi laa request pour yow ñu invite la State House. So yow, soo demee si State House without lifin, written invitation, dangaa dem nga wax soldats yi, mbaate kenn ñëw from the protocol officer mu ñëw clear la foofu. Waaye su fekkee ne yaa ngi am letter, loolu du am. Man dama foog ne MC Cham as a representative of Gambian youths, because nekkuloo the representative of only GDC youths, Gambian youths la. MC Cham dafa waroon a request ne, Mr President, ku la call, waxal président bi daal, respect naa ko, bugga naa ñëw pour ñu toog waxtaan affaire Gambia, waaye lu ma bugga mooy, I want a written invitation. Lu tax defuloo loolu? Waaw, loolu dëgg la. Ña tam, suma xel joxuma idea boobu, waaye. Ok. Xam nga ne loolu moo correct. Waaw, c'est correct. Ok, nit ñi ñu ne MC was just in a hurry pour mu dem toog ak président because dafa bugg a dugg State House rek. Loolu la nit ñi wax. So yow loo wax si loolu? Non, bro, boobu sax dafa ma reeloo. Dugg State House lu ci nekk. State House just like suma compound la rek, suma kër rek la. Suma kër ma fa am suma kër, suma comme State House. So kon, waaw, nekku yàkkamti dem State House. Suma yàkkamti dem State House, bro, dem naa fa bu yàgga. Since the last president election si. Whereby I have the only opportunity pour meet ko. Yow mun naa se comme dem naa bu yàgga. So foog naa ne lu gars yi fail to understand, man dama feel like oo ne ma war naa uyu ji, ma dem uyu ji rek. Comme noo ko waxee. Dëgg la, I should have pour ñu bind ma, pour ma mu nekk an official document bu nga xam ne loolu is important in my future, suma career sax li happen. Thank you. Waaw, so understand nga, I accept that. Xam nga man noonu laa mel. Whatever nga xam ne ay. Non, loolu la sax. Xam nga man sax bu ma dégga loolu, man balaa ma wax, man dama la call te danga ma respect, ñu waxtaan. Xam nga? Waaw. Ok, waaye loolu maa ngi la waxal loolu rek pour ma fàttale ko la, nga xam ne su fekkee ne ñu ngi la invite even at the ministry level, even at the ministry level, please request a documentary invitation next time. Waaw, waaye, waaw, second itam, li si ëpp Gambia fii, many, amul kenn koo xam ne lañ la invite ji, naka State House, soo ko bàyyee, soo laajee, make your own research. Doo gis koo xam ne dina kaay nga uyu ji président. They just call you. Man xam naa si ñu bari, ñu call, ñu ñëw uyu si président, o ñu ministre bi call, dama leen soxla. Because Gambia dëkk bu nga xam ne ñëpp dañ xamante. Understand? Waaw, mun nga maa call, nga ne yaa ngi sa kër, ñëwal. Ok, MC, li système bi. Su ñëwee si affaire yi, comme lu wax ne, comme gars yi di wax ne ñu dama yàkkam dem pour dem State House. Loolu, ñu seen wax yooyu da reeloo sax. Loo lekka State House, parce que ñu ne Friday mbaxal la de nekka foofu. Man maa ngi fa dem after 3 laa fa dem. Daa fi fekk ma fa añ sax. Président bi invite la añ? Non, non, after 3 laa fa dem. Xam nga, time bu fekk sa añ, fekk gars yi, fekk. Waaye naan loo fa njar? Non, non, naanuma fa dara. Ok, MC, loolu baax na, waaye, ok, you know, soo gisee nit ñi ñu ngi wax loolu, because, you know, we have a president. No, xaaral, xaaral, we have a president who said that moom, people will know that ko he is a political animal. Loolu la wax moom si boppam. Ok, te lana lu tax mu wax loolu? Parce que moom xam na ne mu ngi am the power léegi, mu nekk si State House, so mun naa use influence boobu pour mu mun a xëcca nit ñi si moom. Xam nga, so loolu moo tax mu def dee call. Man xam naa ne yëg naa ko, président bi, he has a list of people. They give him a list. Nekkul ne Adama Barrow def la dee wax rek, xam naa la nii, nii, nii. Non, du moom. There are people who gave him a list. Callal kii, invital kii, callal kii, invital kii, callal kii. Because man sax su ma toogee ma gis ne président mu maa call, dama bluff si loolu, dinaa wax, hey, tey président moo ma call, xam nga. Waaye president is looking for his interest. Te MC is saying that he is looking for the interest of Gambian people. Te corruption mu ngi bari. Nit ñi ñu ngi dee, xale yi ñu ngi dee, lopitaan amuñ garab. Président mu ngi am feyam bi, président feyam bi mooy 500. Ñaata la président di am feyam bi? Xam nga ko, MC? Do you know? But it's almost 300,000 léegi per month. No, president is earning 500,500 dalasi. Mun ngaa dem treasury nga laaj ko. Okay. 500,500 dalasi. So mun nga koo wax ne président, doo wàññi sa salary. Président, ana suñ 10 percent bi nga ne nga promise Gambian yi? Waaye xëj na loolu fàtte nga loolu, laajuloo loolu. Te mbaate MC dem si courthouse sax, mu request court ne, I am going to sue the president because he promised Gambian that ko, from 2017, 10 percent of his salary, he is going to give it to the Gambia. MC, di nga dem court pour nga def loolu? Waaw, su ko waree dinaa dem court, waaye xam nga li problème bi. Waaw. Man ma taxawaay si dëkk bi dara changeut. Waaw. Man, I will still hold account to the government. MC Cham démba, MC Cham tey, dara génnu si. And su nekkee ne nécessaire na, man ma gis ne it's genuine or war naa koo def, I will do it. And nobody can dictate. Waaye the whole dëkk bi, this is very genuine. The whole dëkk bi, président moo taxaw si airport, vidéo si ñu ngi fa, vidéo si ñu ngi fa. Président mu ne, my salary, 10 percent of my salary, I am going to give it to the national development, to the country. So président bi, nit ñi xamuñ ndax mu ngi def loolu ndax defut ko. Pour nga find out ko, su fekkee ne defut ko, ngeen yóbbu ko court. This is very simple. Waaw, well, you should also remember that man, I am not elected by the Gambian people. Waaw. Xam nga loolu. Nga ne? But xam nga ne man, I'm not elected by the Gambian people. Waaw. Understand nga? Waaw. All what I'm doing, I'm by a party. Waaw. And same time, Gambians yi ñu ngi ma déglu. But tey ñu xamante ñoom leen elect, ñu nekk suñu member of parliament. Ñu nga xam ne they have the power, they have the right to call the president mu ñëw wuyu si at the assembly. La ñoom ñu ngi def loolu? And right now, you, man ak yow xam ne the opposition bi ñoo, they have numbers at the assembly, ñoo xam ne they can decide. It's different from the other national assembly. So why not the member of parliament? They have the immunity, they have the power given by the people. Nga xam ne ñoom ñoo taxaw at the assembly wax ne lii xew na. Waaye the government, président Barrow waxoon na lii ak lii, this amount of money, 10 percent bi. Waaye dañu call the president or vice president mu ñëw wuyu si the assembly, ñu laaj ko question boobu. Waaw, waaye ben tey MC, with your influence and your political powers, you can use your influence to do that as well as a citizen of the country. Nekkut ne everything is going to be done by Citizen have a right to do it. Waaw. Every citizen have a right to do it, including MC Cham. Waaw. Ok, MC, boo demee si State House nga ne 4 hours nga defoon foofu. I don't want you to go into detail of your personal discussion with the president. Waaye yow boo duggee si State House, how do you feel? Waaw, boo duggee, dugg naa, fekk ko mu ngi toog office bi, ñu waxtaan, mu welcome ma, mu oo suma tur, ma oo turam, ñu waxtaan, ma nuyu ko, mu ne ma toogal, ma toog. So bu ma toogee, ñu door waxtaan bi, mu ne ma my biggest critic mooy yow. Understand nga? Ma ne ko, of course, ma ne ko, because of lu ma def yëpp pour better Gambia laa bugga. Et ñen lu si ëppa ñu laa wóor duñ la ko wax. But people like us, ñoom ñu si biti, ñu ngi xam li xew. Dañ laa wane lii ak lii mu ngi xew. Area bi war nga ko mën a improve. Wax because of bañ as a party. But comme nu mu demee, ñun fii laa ne is not correct. Moo tax ñu taxal wax dina si réew mi. But doom yi fi leen nekk, suñu jabaay fi leen nekk. So kenn du ene réew mi, réew mi yàqu. But tey Yàlla dafa boole ñu xam ne tey ñi ngay wax, ñi yaa ngi déglu, ñi am yaakaar suñu ndam. Moo tax ñu wax suñu xalaat si réew mi. Ñu door waxtaan bi. Waxtaan bi ibee ko foofu, am there ñu start discussion. Ma ñëw di ma, man personnellement, ma loolu isi corrections. Di ko laaj area sangam, health sector bi. Gis nga lu xew ma jaay si xale yi. La amul garab. Ñëw si security bi, police yi. Even moto pour def mobility, pour def patrol, it's a problem because amul vehicles. Some of the stations, the Gambia, agriculture. Anything loo xam ne maa ngi ko doon complain, maa ngi ko doon wax si TV or si radio about his government, waxaat naa ko si kanamam. So yow da nga foog ne président bi mu ngi laa déglu, waaye da nga am feeling ne moom dina def loolu, sa advice bi dina ko jël? Waaw, lu ma wax rek, moo ne ma ne lay wax ni yëpp suñu nguur xam nañ ko, pare ñu ngi si taxaw, pare pour gis ne na lii dañ ko saafara dem gën a gaawee. Ma ne ko ga askan bi ñu ngi loru, people are suffering. Waaw, ma ne ko loolu sometimes suñ la ko waxul sax di nga xam ne loolu mu ngi xew si dëkk bi, because Gambia si daanoo happy now because based on lii ak lii. Waaye nit ñi ñu ne MC bu mu def demoon foofu, MC bu mu am gaynde bi, MC dafa nekkoon ndox bu sedda. Parce que ñu ne MC laaj président bi affaire yi corruption bi, affaire yi lifin bi, auditor report yi nii. I think, brother Musa, I wish waxi génnoon. Waaw. All these reports, jox naa ko example. Ne ko di corruption si, lu ma ko baag mooy audit report bi génn na. Wax naa fa everything, man lu ma foog, man lu ma ko face, lu ma wax ak moom. Bari na Gambie buy face président di ko wax yooyu, di ko laaj question yooyu, bariwut. So MC wax na yii yëpp. So MC, if you are going to rate Adama, waaye maa ngi dégga si sa interview ak Panderi, which I was very much disappointed. Nga ne, xam nga Gambian si ñoo la tànna. Te MC, yow sa parti ben tey endorse Adama Barrow. Non, non, waxuma lu, xëy na déggoo, dama ne moom tey moo nekk head of state because moom swear in na as president, whether we like it as. Yeah, boobu dëgg la, non, boobu dëgg la. Waaw, loolu laa wax. Dama ne moom swear in na as president. So right now he's the president, whether we like it or whether. Non, loolu dëgg la, because, waaw, loolu dëgg la. Waaye lu ma la bëggoon a fàttaliku mooy, xam nga, GDC, Essa Faal, GDC ak UDP ñoo ne Adama Barrow's election bi, ñoom, they would not accept the result because they feel that ko there are some malpractices, so they don't think that Adama Barrow dafa win election bi. So, you know, things like that. Waaw, loolu ba tey man, ba tey GDC, ba tey position am change. Change, okay. I'm part of those nga xam ne, decision the party bi duñ d'accord, man, I'm part of it. Okay, fair enough. MC, laajuloo Adama Barrow affaire yi commission of inquiries bi ak affaire yi TRRC bi? Non, laajuma ko loolu, actually. Okay, laajuloo ko. Man, I was more on the security, like health sector bi and price of commodity nu mu yokku si dëkk bi nii. I'm more on that area. Waaw, MC, comme que yow youth representative nga. Te suñ youth Wax naa fa loolu. Te suñ wax naa fa loolu, ne soo gisee dëkk bi, cocaine bi right now amul control. Youth si yaa ngi use cocaine bi because unemployment. MC, Pël nga ndax Wolof nga? Man Tukulóor laa. Danga nekk si suma xol de, maa ngi ñëw si affaire cocaine bi rek nga wax loolu. Waaw. Yooyu wax naa ko fa. Xam nga man lu ma dee, man lu ma wax rek, xam nga man du ma dee, nga baal ma si kàddu gi, du ma dee fen. Waaw. Man du ma dee fen. Non, gis naa loolu si yow. So MC. Waaw. MC, fu mu nekk nii, xam nga corruption bi mu ngi bari Gambia. Waaw. Ok. Te there are a lot of conflicting reports from the GRA, Gambia Port Authority, to the physical planning, to the president's office, to the various advisors, this inducement, the procurement system. Mbaa wax nga loolu yépp? Ok, wax nga ma ko fii ne wax nga, waxtaan ak moom affaire corruption bi. Waaye MC, do you discuss with the president about, comme que yow youth representative nga, Bakary Badji? We have both seen that Bakary Badji had done something to Gambian taxpayers, mooy mu fay jabaram si Gambian taxpayers money. Te Bakary Badji bu mu ñëwee mu ne dina fay xaalis bi, benn tey gis kenn gisut receipt bi, fay na xaalis bi. Waxuloo président bi nga ne ko yow, I don't think your government is fair to the youths because lii la youth minister do. I think the best thing is nga sack ko, te nga wax ko tamit affaire health, affaire xale yu dee nii, nga ne ko it is better you sack the health minister. Wax nga loolu président bi ndax waxuloo loolu? Waxuma ko mbiri Bakary Badji pour mu sack ko, but I think that comme loo wax ni, ba tey dama la refer back to our member of parliament bu nga xam ne ñoom they should have do that effort pour gis ne la xaalis bi delloo na ko o delloowu ko. But secondly, waxuma ko, wax naa ko si affaire health sector bi ne right now there is no confidence at the Ministry of Health because government si bëri léegi lose nañ confidence. Soo gisee ñu bëri tey ñuy dem si pharmacie di wut garab, lu ko waral mooy lapitaan bi amul garab, te suñu demee tam duñ dee jox lu si ëpp si biir nga ko jëndi. So they prefer to go to the pharmacy than go to the hospital because arrivé dee nga stroke dem fa dafa am garab. So the health sector bi right now, trust bi nekku fa. So lu baax na tam sa government tam nga xool area boobu tam. Te tam xale yi nga xam ne ñu ngi dee, they They need justice. They need ñu xam ne dañoo def lu bon yooyu, jaarale si yoon, because ba tey ñu ngi demand justice, and I'm part of those who call for justice for family bi am ko. So, danga foog ne lu nga wax président bi dina ko def, or do you trust him? Non, xam nga, doo ko mën a, di ko trust or doo ko trust. Bon, lu ma gëm mooy man jox naa ko opportunity bi, wax naa ko loolu. Ba tey dinaa make sure few time ñu xool, c'est que improve amul. Man, fu ma nekkoon ba léegi, fu ma nekkoon ba léegi, dara wàññeekul ci MC Cham. Ok. Ok, léegi, Mr MC, comme que, yes, you said, constitution bi moo fa tëj Adama Barrow mu nekk président bi, loolu yëpp, nit ñi yëpp accept nañ ko, whether we like it or not. Waaye MC, su fekkee ne yow, today, Adama Barrow, if you are going to rate him, how many percent nga ko rate? Non, my rate ba tey dara changeul. Man du wax naa ne Gambia dara doxut. I have been saying that. So do you still want Adama Barrow out? Of course. Because ba léegi dara change si government am. Because soo déggee réew du affaire tali ak bridge. Du dégg? Waaye nit ñi ñu ne, Sidi, naka la tudda sax? Sidi Njie. Ñu ne Sidi Njie moo la invite. No, no. I can swear to the holy book or holy Quran. Sidi Njie xamul sax maa ngi dem State House. Waxuloo ak Sidi Njie? Sidi Njie su ko xamoon na, Sidi Njie xam nga ko, su fa nekkoon dafa nataaloo man ak président. Ok, waaye ñu ne this politician like me. Waaye ñu ne lii, it's a plan of Sidi Njie because dafa am yeneen, even xam nga ne there are a lot of people whose names are there, but léegi mu ngi hesitate pour call ñooñu pour ñu ñëw foofu. So mu ngi start. So MC, discuss nga ak président pour affaire development of the country. Lan ngeen discuss affaire NPP? Non, wax na ma ne ñëwal ñu liggéey. Suma loxo ubbeeku na. And yow yaay good politician, ku yàgg si politique nga, ku xam politique nga. Loo fi wax nii yëpp moo laa wane xam nga politique. Wala bëgg naa nga ñu nga liggéey suma nguur, ñu liggéey together, ñu jàppalante, ñu gis ne réew mi dem na si kanam. Bu ma waxee loolu, ma ne ko man dama bokk si parti, pare kilifa laa si parti bi. And secondly, dama am family. Par exemple, the other side of MC Cham, suma am di jàmm yi, suma xarit yi ñoo ko moom. So man du ma def décision léegi. Il faut ma dellu back to my party, dellu back to my people, waxtaan ak ñoom. So léegi, so mu ne nga ñëw si, nga bokk si regi, lifinam bi, si government bi. Ndax def la ne nga ñëw nga join NPP si government bi, ndax si NPP? Waaw, am nga ñoom, the language that they say, am nga soo ñëwee di woon ñëwal ñu liggéey, moom mi ñëwal NPP rek, di woon noonu nga ko ad one on one. Understand nga? So loolu la rek. Waaw, su la waxee ñëwal ñu liggéey, moom mi ne ñëwal NPP. Yow moo xam ne yaa ngi déglu nga understand. So bu mu la waxee ñëwal NPP, nga ne ko non, man xam nga man parti laa nekk te man suma half bi niñ la, suma family ak lii ak lii. So léegi sa family suñ la ne MC demal NPP, lan ngay def? Suma family moom, bu ma ñëw GDC, suma family decide ma. Ay dama leen yëgal rek. But I need their blessing tam as a family. Peut être second tam, dama xool ñu xam ne ñu ngi maa député, ñu ëppa, ñu xam ne ñu ngi am yaakaar si man, ñu ma óolu, respect ma. Xam ne kii xëy na mu ngi doon wax ñu ngi ko déglu tam, ñu tam dafa baax ma jox leen, ma baax ma déglu ñu tam, ñu xelal ñu seen opinion tam. Not only the family member, family member si mun naa mooy number one, but tam ñu xam ne ñu laa déglu tam si biti tam. Bokkuloo ñoom parti. Man, MC Cham is beyond GDC. Man, I'm beyond GDC. Ok, so léegi, man, I'm going to ask you a honest question now. Su fekkee ne sa xarit yi, sa parti, sa family, yëpp ku nga consult ñu naan la MC demal nga join NPP, will you join? Man, I know suma family nu gaa yi xalaatee. Xam naa suma xarit yi di xalaatee. Xam naa ñëpp di xalaatee. Ku nekk xam naa ne xalaatee. Man tamit sa xarit la, di nga ma consult. But yow, you are part of my friends. Di nga ma consult. Waaw, you are part of my friends. Because man dama gis future president in, man dama gis future president in MC. Man dama gis future presidency MC. I would like MC one day to be the president of the republic. Yow xam nga ne man naa la call, xam nga naa la call. Waaw. Waaye duma bugga pour MC join NPP because xam nga naa la. Yow, you are part of me. Yow, man, dañ dee waxtaan outside, dañ dee waxtaan bu nekk. Yeah. Yow naa la control. Loolu dëgg. Man sax su ma amee telephone number Mama Kandeh, maa ngi ko bugg a ñaan pour MC join UDP. Man maa ñaan Mama Kandeh, ma ne ko, baalal ma ngir Yàlla ak yonante, nga jox ñu MC. Xam nga yaa ngi déglu suma audio bi démb, maa ngi ko si ma adresse ga ay ADC. Ñoom, they are, ñu ngi maa saaga. But none of the UDP supporters, ñu xam ne amul kenn koo xam ne la jël na into day jël seen mobile lañ jël dama call, di wax ak man, di ma consult, ma guide. But the support of the GDC, few of them, ñoo xam ne they have personal problem with me because of ñii affaire yi family la, ñii affaire yi di wane waa MC Jammeh dañ ko jox diplomatic passport, dañ ko jox appointment mu dem liggéey si naka, American embassy bi in US pour dem gis jabar. Moo tax mu dem si Barrow, loolu Barrow jox na ko yëpp, dem na Dakar to ko doon kii. Ku ñu appoint, doo Dakar. Su la appoint liggéey, doo Dakar, nga toog foreign service, ñoo def seen liggéey yëpp, ñoo def seen all document, ñoo ko toppatoo. Waaw, xam na, xëj na ñooñu amul, they don't know the procedures, waaye benn tey lu ma laa bëggoon a advice mooy, xam nga Barrow façon nit boobu la def, te isi confusion. Soo gisee nit ñi ñu ngi wax loolu, they are your loved ones. Loolu problème bi du. No, no, bul dégg de. Those people are not my loved ones de. No, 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 they were your loved ones. They never, ñoom seen agenda moo nekkoon lii. Because dama feel like ne sa own colleague, ñoom ñoo war a nekk behind you, support la, wan ne lii xew na. Lii si lu xam ne musul xew si MC Cham mu xew. And secondly, man dama gis lii as an improvement suma political career. Because tey dama loolu laa gis. Yaa ngi wax ba ñii déggu sa wax, ñu oo la, kilifa bi oo la ne kaay toog ñu waxtaan. Loolu si man it's something. Despite ko mun a gisee ni ko mun a xoolee, ñaata Gambie ñoo nekk si réew mi fii di wax. Waaw, pour next time MC, suñ la koolee, requestal letter, te nga ne ko, xam nga man, I am in a party, te committee lañ am, ñooñu ñoo ma select, su fekkee ne maa ngi ñëw, bëgguma ñëw man kenna, I want to come with two or three people from my party. You know, mu nekk team pour ngeen dem foofu. Su fekkee ne sax dangaa gis ne nit ñi duñ wax ni mu MC brown envelope. Man brown envelope duma dee wax loolu because it's very premature. Duma dee wax loolu. Very premature. Man duma wax loolu. Duma wax loolu, waaye soo gisee président bi mu ngi am fit, yow nga toog rek mu naan ma, yow politicien bu baax nga, lii ak lii ak lii. Waaye yow, during the time of the campaign, lu nga dee wax affaire yi Adama Barrow, Adama Barrow daf dee dem taxaw ne opposition si, they are the citizens who are bad for this country. Te yow si loolu nga bokka, si lu Adama Barrow wax, mu ne these oppositions are bad citizens. Adama Barrow daf dee wax loolu, te yow part of that nga. Waaye léegi mu ngi laa wax ne, you know, xam nga you are a good politician, so you come and join me. Dangaa xam ne Adama Barrow mu ngi si neexaay. Si neexaay boobu, bugut a génn si neexaay boobu. So he is trying every critic who is trying to open the eye of Gambian pour mu ñëw join ko, mu ne tek. Loolu la bugga. So MC, you are not MC for Cham Kunda, MC Gambia la. Because we know MC yow sa tooma, sa tooma, sa tooma, MC Cham. That man, we all know, you know, the man is a sincere man, truthful man. Te we are seeing all these characters in MC Cham Junior tamit. So man lu ma laa bëggoon a wax ne, Adama, yes, he is the president. Adama, yow sa boppa, nga dem si Adama Barrow 4 good hours, nga toog ak président, the hours of job, working time, nga toog ak président, liggéeyut, defut dara, ñu ngi koo fay. Yow, xam nga boobu, xam nga working hours is around 12 o'clock, Friday la. No, président duy wàcca de, président duy wàcca. War naa wàcc na. No, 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 wàccut, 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 président duy wàcca. Duy wàcca. Fan ngeen def meeting bi? Si saalam bi ndax si office am bi? Waaw, si office am bi. Ok, he is using government resources. So mu ngi si office bi, mu ngi liggéey. Su fekkee ne daf la invite si salle bi, nga ne, waaw, MC, xam nga dama wàcca, kaay nga toog, Fatou Ba jox la mbaxal ak lifin ak njar, waaw, ñu xam ne wàcca na. Waaye mu ngi si office am bi, so mu ngi use government resources. Time boobu mu ngi liggéey. Lu tax MC join pour Adama Barrow nekkul di liggéey, mu dem toog ak office am di waxtaan affaire yi NPP? So loolu MC, xalaatal loolu. Waaye foog naa ne boobu du ma nangu ne affaire yi NPP la. Waaye lu si ëpp suñu waxtaan bi, 90% of our discourse was based on national issues. Waaw, si last minute si leen door di wax affaire yi, kaay ñu liggéey suma nguur, kaay ñu bokk suma nguur. Waaye waxtaan bi yëpp affaire yi dëkk bi la woon. So among the presidential advisors, koo gis? Non, man foofu, loolu it was just, xam nga, loolu bari xamul si rek, man maa ngi faa dem. Waaw, loolu ñu ko xam, loolu moo tax ñu ne Sidi Ndiaye was one, Adam de ree rek. Xam nga, Demba Sabally, gars yi wax ma ne ma ree, ñooñu kenn xamul ne maa ngi ne State House. Ok, MC, anyway, fair enough. Waaye lu ma la bëggoon a wax nag, xam nga, soo gisee Gambians ñu ngi wax lii, dañ am concern because Gambians xam nañ ne. Waaye, no, they love me. Xam nga, man xam naa, they love me, and ñu bari ñu ngi ko feel, am shock, xam nga, particularly some of your people, understand nga? Waaye man, wax naa ko tey suma benn forum, suma group chat bi. Ma ne still hold account to the government, whatever xam ne xew na si dëkk bi. Doo musa change. Maa ngi ñibbisi, su ma ñëwee, maa ngi am interview si xam ne maa ngi des ko affaire dëkk bi. So from there, people, Gambians yi dafa leen xool la MC Cham, tone bi change na, oo change. So MC, luñ bugga pour nga wax fii, because it is going to be recorded. Even if MC, fu mu nekk nii yaa ngi wax ne, some part of your political party people are trying to taint your name. Mbaa duñ gis ne MC mu ne, ok, suma political party dañ maa saaga, dañ maa castigate, dañ maa def lii, so léegi dinaa dem NPP. Mbaa MC du dem NPP? Non, xam nga loolu eggagul foofu man ak ñoom. Because man parti bi, I am part of the family of the party. Man dama liggéey si parti GDC bu baax a baax. Nga 2016 bu ñëpp noppee si parti bi, bu ñëpp daanu si, man kenn maa nekkoon ci front line. 2016 up to now maa ngi wax si mbiri parti bi, ba léegi maa doon di jox boy it. Ñuy wax si rajo yi, no, nii maa wax gars yi, wax leen, wax leen, jox suma koolee, ma jox la Omar, ma jox la kii ak kii. Ba man kenn maa doon jël all the risk. So man parti bi dama si bokk. Moo tax wax naa gars yi, ma ne leen, su ma bàyyoon tey GDC, yéen doomi GDC, yéen a war a ñëw ne ma, jërëjëf MC, jërëjëf MC. But saaga, benn saaga bu ñaaw sax warut a jóge si doomi GDC pour towards MC Cham. Waaye xam nga ne nii tamit, xam nga ne lii tamit, gars yi Barrow mun nañoo dugga si sa WhatsApp group di la saaga, di saaga sa njaboot yi. Wante xam nga, xam naa leen, xam nga du gars yi Barrow yi, ñu ko def, I can name their name here, mun naa wax seen tur, mun naa ko wax. Ñoom ne xam naa leen sax, ñoom dama leen xam. Ok, gars yi commencé nañ loolu de. Gars yi commencé nañ loolu. Non, gars yi doore di ko def, waaye gis naa tey di parti da génn def na audio di wan gars yi in stop waxi, ñu faat ñu focus si congress bi and naka local government election yi ñëw. Waaw, 3 days yi da nga wax mbiri MC Cham. Wala sanga léegi stop na keneen ko opinion. Fine, ama si problème. But dama feel like ne man, whatever maa ngi koo def. Man dara, bu ma dugg GDC, kenn waxuma ne kaay bokk GDC. Bu ma ñëw GDC, dama ñëw as a politician to the party. That I'm just running from elections. APRC am 5,000 votes in my constituency. Man ma am 4,771 votes on the independent ticket. So ñëw ma GDC as someone ko xam ne dama ñëw rek bokk si politique, because of GDC ma politique. Dama ñëw GDC as a politician. Politician. Nekkoon di youth. Waaw, nekkoon di youth mobilisation APRC. Yow foog naa xam nga fa, I was in APRC. Jammeh moo ma daaxa. I was expelled from the party. 2012. Ok, so léegi, you were expelled from APRC? Waaw, APRC, 2012. Ok, so MC, duñ dégg ne su fekkee ne under what circumstances even MC is going to change his political party, not NPP? Waaw, xam nga, moom de, wax nga bëgg a dëgg. Man right now, man dama feel daal ne change political party nekk ko suma xalaat. Non, dama wax ne rek, su fekkee ne. Waaw, xam nga man, I always believe ne man, I am good, maa ngi am congress to my party. Understand nga? But MC naa dem Congress with the party, but naa vie for a position to the party. Mbaa doo wax ne, ok, léegi man def naa suma waala, I will resign, ma nekk party member rek? Non, foog yow baa di nga nangul loolu. Ok. Anyway, fair enough, MC. Jërëjëf, maa ngi laa sant, di sant sa jabar tamit, very strong woman. Xam naa ne time bi daal moom dina disturb, waaye wax ko ne MC politicien la, dafa waroon a am thick skin. Waaw, xam nga moom miinu loolu. Aha, dafa war a am thick skin. Yow yaa ko, danga koo dimbale nga comfort ko. Xam nga ñoom jigéen lañ, you know, they are not that much that strong affaire politique noonu. Waaye gis nañ ne daal MC is going to remain as GDC. Man, affaire brown envelope, that is very premature. Man xam naa ne Barrow, su fekkee ne sax kuy ñëw rek mu jox la enveloppe, loolu du MC. Xam nga, man xam naa loolu. Non, man loolu sax duma dem si loolu, duma dem si loolu. Man xam naa MC at least, waaye lu ma munta wax ne mooy MC, loo gis NPP? Non, NPP man as a party, gisuma dara lu nga xam ne tey doy na ma si, gisuma dara so far in NPP. Xaw ma sax, man lu ma xam mooy I focus on Gambia. But man I campaign against NPP yaagut, barki démb Njaay. Waaw. Mbaa MC, lu tax advice loo président ne nga ne ko lu tax nit ñi suñ la criticize rek police ñu ngi koo oo pour mu ñëw uyu si police? Waaw, yow laajuma ko loolu moo, wax dëgg Yàlla. Okay, next time, I think you have to write the president an open letter. Okay. No problem. Nga, you outline everything lu nga fàtte, nga outline ko, nga wax ko. Te next time, even the police, xam nga police suñ la ne MC, police call la mu ne MC, you come and answer to us. They have to explain to you, number one, Gambians yi xamuñ loolu. Police, anytime they are arresting you, they have to pronounce to you why they are arresting you. So suñ la callee si téléphone ñu naan la MC kaay nga uyu fii, you don't have to go. That is not obligatory to you to go and answer to them. Let them write you an official letter because MC politician nga, you need those documents for reference purposes. So MC, do not go and answer only mere telephone calls. Mun ngaa dem, so yow président bi mun na laa call ngay dem State House, nga balaa nga àgga State House, su fekkee ne Gambia beneen dëkk la, ñu kidnap la, yóbbu la feneen, lan ngay wax? I know. Bul dee def loolu, MC. Waaye what are you going to tell to Gambians as your last lifin bi? Ma ubbi lines yi léegi Gambians su mun a call. Waaw, lu ma wax pour Gambians mooy, MC Cham démb ak tey yëpp moo fi nekk. Amul dara lu wàññeeku si man. I will still hold account to the government. Lu ma gisee loo xam ne jaadu. Okay. Thank you. Thank you very much, MC. Yëpp yar ak teggin. Thank you. Man dama gëm ne ku ma oo, dinaa ko uyu ji. Lawyer Darboe su ma ooyee naa ko uyu ji. Amat Bah su ma ooyee naa ko uyu ji. Ku ma muntu oo si njiiti parti, naa dem uyu ji la, déglu la, lu ma war a wax naa la ko wax. Ne lii ak lii laa foog. Loolu mooy suma taxawaay. Waaw, waaye dem du ma am noon, du ma amee ennemi, noon ak kenn. Ak ñun Gambie ñu ko bokk. Kenn ku nekk si réew mi nga nekk. Politique mun ñu politique, suñu paree ku nekk toppatoo soxla yi, jàmm am si réew mi. Ko taxawaay man MC. Ok, MC, pour ma wax la rek, that's very good, that's very polite of you, that is really very, very good of you. Waaye su fekkee ne sax Lawyer Darboe daf la call personally, mun ngaa dem si moom, waaye su la callee official, wax ko ne, "No, I need a letter." Okay, thank you. Yeah, I need a letter. The president bi, anytime he calls you, know that it is official. So, think of that. Okay. Daal. Okay. Jërëjëf MC, nga nuyul ma sa jabar, dégg nga? No, but thank you very much. Thank you so much, MC. Thank you, thank you, thank you. Yeah. Okay, baadiŋolu, wo lemu MC Cham Junior ti, you know, so, ɲoo hakkili bulandoo loŋ rek, because nte naa diyaamuta le nuŋ, biriŋ a taata State House, I called him, Ŋa a fo a ye, so biriŋ nte niŋ a diyaamuta, n niŋ a ye kuma jamaalu le diyaamu nuŋ. Kunuŋ m be moolu la programoolu lamoyi kaŋ ne, ŋa n na brother lamoyi le, Soti wolu, many people, ŋa i bee la programoolu lamoyi le. So, bari niŋ i ye a je i bee concern soto. Niŋ i ye a je i bee concern soto, wo le mu ɲiŋ ti ko, you know, because moo bee, m bee ŋa Gambia le je. So, MC, all eyes are on you anyway. So, niŋ miŋ lafita ka call ke, i si call ke, m be number pin la jee le. Niŋ miŋ lafita ka call ke, i ye contributionoo ke about Adama Barrow la too, aniŋ ɲiŋ miŋ be keeriŋ tentiŋ, i maarii si call ke, ŋa a juubee, i maarii be muŋ ne fo noo la. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, niŋ miŋ lafita ka call ke, you can call. Yeah. So, niŋ miŋ lafita ka call ke, niŋ call laa maŋ soto duŋ, m be programoo ɲiŋ kuntu la le, because football waatoo siita, m be naa taa la ŋa taa footballoo juubee, anduŋ m be ɲanta sali la fanaŋ, salifanaa fanaŋ siita le. So, ɲiŋ ne mu kumoo ti doroŋ, n lafita n niŋ Gambianoolu ye miŋ fo. So, puru in case moo wo moo bi taa la presidentoo yaa, you have to be careful. Adama ka i kumandi kuu wo kuu la, a maŋ ke bankoo la interest. It's his interest. Puru ate be bambaŋ noo la wo palaasoo to, a be diyaa miŋ kono, a ye tu wo diyaa kono. A lafita wo le la. A maŋ ke bankoo la kanoo ti. So, wo to ala baraka. M be moo bee tentu la, m be ali jayi la, ali la lamoyiri kuu ɲiimaalu kaŋ. So, faamasoolu fanaalu, faamasoolu Adama bi naa la. M be ali lamoyi la, ali be muŋ ne fo la a ye. Niŋ a diyaata a la, ali a tu ka a tentu ka a jayi. Ali kana ali la problemoo fo a ye, alitelu le ye ali la problemoo loŋ. Ali ye a bee loŋ, miŋ be laariŋ ali kaŋ, koleyaa miŋ be laariŋ Gambia kaŋ. Adama wo be a la diyaa kono le de, ŋa a fo ali ye le, ka a joo dalasi 500,000, dalasi 500. A la dapansoo te wo kono, dapansoo fanaŋ luŋ wo luŋ ka dalasi 150,000 le dii a la. So Adama wo be a la diyaa kono, wo maŋ koleyaa loŋ, maani bootoo wo le a naata, a taata basi a ko maani bootoo daa maŋ koleyaa. Yoo, anduŋ Adama, ntelu ka ɲiŋ maanoo miŋ domo tendiŋ, n na musoolu si a tomboŋ fo i toŋolu ka balaŋ. Adama buka wo domo de. Adama ka maanoo miŋ faŋo domo, niŋ a diyaata i te a kuu la. Haa. Jasminoolu loŋ, basmatikoolu loŋ, very expensive rice, a ka wolu le domo. So, ntelu le ka ɲuŋ ɲiŋ maanoo la, fo i ka ɲoolu niŋ bankoolu niŋ beroolu le fayi a kono baŋ maaloo. So, ntelu le ŋa wo bee loŋ. Ŋa a loŋ ne m be tambi kaŋ bundaalu minnu bee la. So, we need to be careful ka tooɲaa fo. Tooɲaa, ali ɲanta wo le fo la a ye. Niŋ a diyaata a la, ali ye Alkuraanoo karaŋ a ye biriŋ baaraa fo basee. Wo maŋ ke, bari niŋ ali ye Alkuraanoo karaŋ, a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti, a duwaa be jaabi la Gambia wo ma le, bari a te jaabi noo la Adama ma. Yoo, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu taala. Fo waati doo, ala baraka.